Gago, gaping gun! Ano na puro machine gun sila? Gago! Mga Rambo ang puta. Forward na forward. Basta isa. Top A sa top A, top A. Top A, top A na. Parehas dalawa. Kaliwa, kaliwa. Sino? Salita ka, Jade. Salita ka. BR isa, BR nila isa. Ako, lugi ako sa pwesto ko. Naka-machine. BR nila last. Patay yung top A. Oo, patay na. Ladder CA. Ang ina. CA, ninja. Baba ng BR natin. Sino? Si Ryzen? Nice one! Oh, good yaw tanong sa baril dito sa kanto. Olay sila, olay. Oli. Fire in the hole! Smoking bomb! Utang ina, rambutan! Oli! Ramba! Baba CA lang ah. Yung sa LA, yung sa CA, baba niyan. Ganyan yung kanan mo, serbesa kanan mo. Sure. Patay. Nice one. Ganun lang. Report agad tayo. Wag lang pick pre. 2-0. 2-0 Jake, 2-0. 2-0 na, 2-0. Mag-unidatan, dami agos mid pre. Fire in the hole! Olay ulit sila, olay. Mid pre, dami mid pre. Tatlo mid. Dami na ba ito? Tatlo na mid ba? Saka CA na, nakita CA. Pinakakit na top A. Dami, putang. Isa pa, baba ng A. Floor A lang, floor A. Basura, meron din. Kanan mo, kanan. Ingat baba. Makyat. Walang Discord dyan. Di ka rin. Nice. Nagre-recon sila, papasukin nyo lang pre. Yung kaya mag-arctic sa area, mag-arctic na. Fire in the hole! Marami mid ah. Ayun, narami nagagi sa LB pre. LB, sure. Black bomb! B na B. Flash bang ako B ah. Gag! Basag yan pre! Sa bahay, patay. Tangina nyo ah. Uy, gagong dami na sa base nila pre. Gago, recorner. Ganun pa rin kayo. Puro na sa base lang. Agisan nyo nga mid pre. Nag-mid sila talo. Agisan nyo mid.
LA niya, LA niya. LA. Walang nag-A pre. Flash bomb. Flashing ako Sila, eh. sila. Base nila. Tuna, LA na sa amin ni Sarah. Patay. So, BR, Kasi, BR, SD, Fire in the hole. pasok, se. CA. BR, CA. CA last. Puntahan nyo, pre. Mag-LA yan, tol. Nasa CA. Ingay ng mga paa nyo. Top A na. Bago ka ba? Magisan nyo lang mid, pre. Huwag nyo lang smoke mid. Ang hirap niyan. Flashing LB. Di bulag yung LB, ah. Gago. Unahan ko, Jake. Flash bomb. Reko na. Jake, oh. Kakaliwa, Jake. Kaliwa. Gag. Sakit. RS lang, puro buhay. Pag BL natin, bossin natin oras. Double kill. Hindi naman tayo papasok eh. Hindi tayo Ares. pumasok. Ganun lang kagaya ng ginagawa nila sa atin. Kaliwa. 20 lang. Papasukin nyo lang eh. Wait lang. Gago. Wag lang, antay lang. 2 minutes. Ang Mid ina, sila. Mid. RS. Fire in the hole. Hindi na makapag-recon yan. 2 minutes pa rin. Wala nang Hindi record. na makapag-recon. Sige, pasok kayo. Flash bomb. Pasok. Bombs on the Flashing mid. Bulag yan. Taas. Double kill. Court lang, court. Court. Court last. Multi kill. 30 seconds bago tayo pumasok para di sila makapag-recon ulit. Copy that. Ganun lang. In seconds ha. Ako hindi dyan si Ryzen, pre. Pinapasok, pre. Pwede na. Hindi na yung makarecord. Flash bomb. Naka-NVIDIA. Kanan mo, serbesa. Dalawa yan. Double kill. I'm alive. I'm not alive. Gear nila, basag yan, pre. Mid na. Serbesa, mid na. Forward na, mid natin. Ayun, oh. Bilis Gago, kala ko BR pa. Gear lang. Kamo lang. Wala akong bawas dyan ha. Namatay na yung mga bawas ko. Ay, wanted. Nabawasan ko 28. Hindi ko alam sa iba. -9. Kalate isa, kalate. What? 89. Ay. Ganda ng balisong na ito. FS lang, FS. Dayo ko dito next time, Sarbet. Ilang eh. Tumalon sa akin. Lamang tayo 5. Okay lang. Let's rock and roll. Smoking bomb. 30 seconds Fire ha. in the hole.
Copy that. Pwede na makareturn. 30 seconds bago pumasok para di makareturn. 8205, okay na yan. Sige, G. Ako lang magre-recon. Smoking bomb. A site. Gago na tsambahan pa ako. Arbidan, Baragyan, Piso. Ares, SD? Si Kent, Hati, SD. Ayan na. Patay, Piso. Patay, Hati. Wala pa. Diyan na. Nice. Missing last. Isa tayong site boy. Ay ka na. Sera. Ina. Ladder, Send mo sa ladder. GC yung ano. Boy, may flash ako boy. link. Baka pumasok boy. Send mo sa GC link ng Discord. Tinagusan ko lang eh. SD? SD lang. Dalawa SD. Red steel. Piso ako ha, Piso. Pwede ako pasok trade. Piso ako ba? Piso ako. Ang ina. Ares nila isa. Isa lang yata yan. Ares last, Ares last. Okay, guys, Ubos sa oras ha. Bago pumasok mamaya. Good job. Nice shot. Gago, pumasok na. Bios lahat. Zay, meron Zay. Tangina, gago. May Zay ha, may Zay. Bina. Sure madami B. Fire in the hole. Dalawa, tatlo na BH ha. Tatlo BH. Ito na, lumabas na. Tatlo yan, first. 47 lang. C4 sa inyo. Ayun boy, mukha mo lang oh. Patay pa. Isa pa. Ayun na, curve. Ingat curve ha. Likod mo first, curve na. Basag yan. Patay. Mukha mo. Ares natin. Isa pa. Ares. Bahay last. Ano na? Uy, gago. Pinataya. Kuwalas. NT. Wala lang. Gago! May patay ni Roy siyempre.
Good job. 51 lang. SD, 51. Fire Meron in na the sa CA. hole! Ay, kampi pala yan. Pito pa yan, pre. Pito pa yan. B? It's B. Curve natin, curve. Gago. Wala na Bye, palang bye, bumabatay sa curb. Ubusin na oras mamaya. Lo, gago. May B ha, may B. O, pag na-clutch ni Sera yan, o, Maricar. Papatalo ka agad, ha. Ubos sa oras, pre. Papasukin niya, ha. Sinuko agad. Ubos sa oras, pre. Lamang tayo dito. Ubos ng oras. LB, ha. LB. Patay isa. Oy, ayaan nyo lang, pre. Lamang tayo dito, pre. Ayan na, hindi na nakapag-recon. Tara, laban tayo. B tayo, B tayo, B tayo. B tayo. Oh, flashing ako, B, oh. Pasok, uy. Gago, sino ito kasama ko? Zay ako dahil, Zay. Gago sa likod natin. Likod mid, mid na, mid. Pumuntang Zay. Papasok ha, papasok Zay ata. Gay. Curve. Tang ina mo. Halo pa tayo doon. Sabi ko, pasok na ng B. Tang ina. Kaliwa din. Wag na ikot, pre, pag gano'n. Pasok na ng B, pre. Missing. Late na decide kanina pasok B. Nasa LA ako, dala ko C4. Yan ha. Nice. Isa pa. LA, B tayo, B. Ubus lang Oo, oras. bilang tayo, kunin lang natin B. Basta ubos lang muna oras, pre. Huwag muna pick. Mamaya na pasok. Ubos lang oras, pre. Lamang sila dyan, tol, eh. Wala Ubus yan. lang oras. Nababawasan kasi tayo. Oras lang, oras. 2 minutes, tara, 2 minutes. LA pa So, SD. LBA side. O, Pasok, pasok. forward na LB, ah. Nag-back. Tang ina na. Ano, pasok B? Pasok B. Mid. Ingat lang Hindi, dito. ah, Ingat stay dito. na, sure na, say. Yun na. Pangit ng gantong laro, putang ina. Fire in the hole! Flash bomb!
Saksakin nyo, saksakin nyo! Saksakin nyo, pre! Saksakin nyo yan, saksakin nyo! Ba't di sinaksak? Saksakin natin last, pre. Sige, Sino oh. matitira? Pero pwede grenade muna. Dalawa na lang sila, oh. Smoking grenade. Fire in the hole. Flash bomb. Sana, sana. Top A at saka floor A. Saksakin nyo yan, pre! Saksakin nyo yan! Papasukin mo na